Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik unamminermi pissanganaqisumi malinnaanissarput angissinnaanngulerparput. Pissanganartuliaq nangeqattaartoq. Immikkoortup aappaa aallartilerpoq. Team 62 Kulusuminngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq unammipput. Uminnissaq sioqqullugu Team 62 marloriarluni isertitsivoq. B-67 maannamut suli isertitsinngitsoq. Naligiiffioqaaq målit illugiillutik saavi pisoqarfiulaaginnaavipput. Minutsit 20 siulliit ingerlaneranni aamma minutsit 20 taakku siulliit sivikittuararsuartut misiginarput. B-67-ermiut atisaartarfimmukarlutik oqaloqatigiinnikuupput, Team 62 oqaloqatigiipput eqqissillutik maani inersuarminngaanniit aninatik oqaloqatigiinnertik ingerlappaat. Kisianni aamma maluginiarnarpoq iligiittut tapersersoqatigiinnerat nukittusoq. Suu. Nuannerput iligiit taamatut imminnut tapersersoqatigiittut. Suu, imminnut inissaqartilluarpasillutik soorlu kaammattoqatigiinnertik namminneq immersorujoorpaat. Kisianni minutsit 20 tulliuttut pisoqarfiusinnaaqaat, B-67 parsartut inuusuttut uku pikkorissut arlalissuupput aamma pikkorissunik allanik paarlatsissamaateqarlutik uku isersimaqqaartartuusut. Aamma maluginiarnarpoq uani B-67 arsartui tamangajaavimmi soorlu iseqattaartut. Suu. Patrickip taanna soorunami Patrickikkut Paulillu aalajangigassarivaat. B-67 arsamik aallartitsisuulluni. Periarfissarsiorniartoq. Arsarli aniartortoq B-67-imi attorneqareersimasoq Team 62-ikkut assersorlualaaginnarlugu. Aammalu taata Jakobine Uitskitsup. B-67-ikkulli arsaq tigoqqareerpaat siumut. Aana qanoq naammasseriassanerpaat. Sakkortujaamik iserteriaraluarpaa Naaruttuap. Tassa arsaq tiguniariarlugu sukkasuumik saassusseriarisaartarput. Suu. Aamma arsap siumut ingerlanniarnerani arsaartittut uku ilaat piareerniarnerat kingaalanerusarmat taanna. Atorluarniaqattaarpaat. Tassami allorneq ataaseq katataagaanni taava angoqqeriarnissaanut taanna nukippassuarnik kinguneqartarpoq. Imaluunniit kinguneqarsinnaasarpoq. Freja. Kusanavissumik. Aana periarfissangaatsiarsuaq taannali. Målimiittuusup Anne Louise Heimarip utaqqilluinnarluni pivaa asserpaa. Inissillaqqikkami. Ilaana. Målit saneraannut tutsiinnarlugu Mikael Kivi isertitseriaraluarpoq. Arsaq tigummisaqattaarpaat akianut. Tunniuteriarnerpoq. Eqqartorsimasinnaalluarpaa tassa arsap ingerlanera sukkatsiallakkunikku periarfissat takkussornerusinnaasut. Taamaalluarsinnaavoq aamma soorlu taamatut periuseqartut massakkut. Målmandi angumersitissanngikkunikkut aamma taamaaliortariaqarluinnarami. Målmandi inissinnginnerani måli ammasut periarfissamik tunisinnaammata. Aana Selina Lyberth. Team 62 pingasoraartillugu. Numereernermik minutsit aappaaffik sinnilaaginnarlugu ingerlareersoq Team 62 isertitseqqippoq. Tamatumuunakkut Selina Lyberth. Ajornakusoornerulaalerpoq soorunami B-67-imut. Suu. Uani paatsooqatigiikkamik B-67 målmandi Erik Mathiussen taavalu Niviaq Skifte Knudsen. Sakkortuumik isimmeriarnissaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Taava inissisimanertik allanngortiallappaat Freja Frederiksen tunuarsimaneroq Lykke Eltevig. Aap. Målissaanut tappikani. Aap. Piareersimatinnera aamma Lykke isermistillaqqissorujussuugami. Ja. Aammalu periarfissarsiullaqqilluni. Tassa dommeri ingerlaannaq aalajangerneq ajorput sumut arsaq isimminneqarsinersoq takoqqaarlugu arsaattut ilaatigut taanna periusi atorluarneqarsinnaavoq nalornigaanni. Aap. Qanoq aalajangissanerluni ingerlaannaq aalajangernagu. Aap. Sakkortoorujussuaq ala. Ajunngivissumik Freja Frederiksen isertitseriaraluarpoq. Taannali Anne Louise Heimerip ajunngivissumik asserpaa. Lykke Eltevig. Aamma målip piniulaamini ilaaginnarlugit. Taamatut inissittarneq B-67-ip maanna numereernermi sakkuiniarnerulissagaa takujumaarparput. Aap. Lykke Eltevig siuarsimatinnerullugu. Aammami taanna periarfissanik. Ja. Pilersitsissutaaleraluarpoq. Uu. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Aliikkusersorneqavissorpugut. Lykke Eltevig. Allarluaraangami tassa unitsikkuminaattorujussuaq. Taanna. Aamma periarfissaq. Aamma. Aamma mål tungaanut taarlaraluarpoq. Taava tassa B-67 ippassaq K-33 pointinnannikuuvoq. Taava aqagu B-67 I-69-imut unammisussaavoq. Aap. Aana, periarfissaq. Uu! Qassaarpaa Liliuttuap. Tassa marluullutik saassusseriataarami tassani. Nalunarluni qanoq piumaassanersut målmandimut. Tassa una periarfissarujorujussuugaluarpoq sisamaraarnissaanut. Regina Mathiussen uani assorujussuaq iliminut iluaqusiivoq. Ja. Ingerlaqqittoqanngitsoorami uani. Suu. Aajunali. Uu, arsarli. Ussuarnit. Eqqornerliulaarlugu. Asseeriartussaq qulaatilaannguarlugu tunniussaq kusanaraluarpoq. Aap. Tassami pinngitsooratik ila B-67-ermiut arsaq målip tungaanut ingerlanniartariaqaramik. Aap. Arsap annaanera. Tassani isertitsiffigineqaqqinnermik kinguneqaannariaasutut. Tassa taanna. Inissisimavoq. Aamma sakkugilluartaqattaarpaat taamaammat. Team 62-ikkut. Arsaq tigummiarujussuarneq ajorpaa kisianni. Suu. Ulorianartorujussuarnik saassusseriataartarlutik. Aalissaannguanniit Nukaaka Lynge isertitseriaraluarpoq. Camilla Egede iserteriakkani måli qulaallugit. Arsaq aniartortoq. Assersorluaannarneqarpoq. Isiginnaartut tapersersuisut TM-62-imut illersuisut. Ukununnga arsartuusunut isumaqannguatsiaqaat. Aap. Nukissanik pajuttaqattaarput. Frisparkertitsisoqarsimasoq arsaq paninnginnerani. Frisparkiusimasinnaagaluartoq sigganngiinnarsimagami arsaq unisseeqqaarlugu. B-67-iminngaanneersup. Arnarunnguaq Josiassenip arsaq assersorluaannarpaa. Minutsit tallimat ingerlareekatanneramigaasiit. Aap. Arnarunnguaq Josiassen taaka. Suu. Tunniussereerpoq. Qanoq pisoqarniarpa? Ai, måliumiulaarpoq. Napasuaq eqqorigaluarpaami. Suu. Monika Heilmann, siulliuffigaluarsaq, kisianni Selina Lyberthimit akornusersorneqarluni TM-62-imi anisinneqareersoq arsaq, B-67 periarfissarsiorpoq. Målmand siuartillugu. Målmand qeqqa qaangilaannguarlugu. Maannakkut aajuna periarfissaq. Aamma. Illuatungaani aajuna nummer 30 kiatilik piareeqqaqqeqqissaaraluarpoq Nukaaka Lynge tunineqarnissaminut. Ei, paam målit. Amiulaamininnguarpai. Aap. Suu. Målerusoqigamik. Suu. Aammami arsaq tigummilluaqattaaraluaramikku. Aamma ippassaq taamatut pisoqarpoq I-69-imut. Taakku kisianni målimikkut qaninnerullutik. Akkumuleret frispark aamma. Tassa muminnissaq unamminermi siuliani eqqartutsiarparput. Qaasileriffiup suliassiissutaanut tamakkua futsali iluani taaguutit aamma pisortatigoortumik taaguuteqalernissaat suliakkiissutigineqarnikuusoq. Aap. Akkumuleret frispark tassa unioqqutitsinerit kisinneqartut oqaasiliortuninngaanniit taanna. Tassami ila arfinilissaat straffinnguuttarami taamaattumik taakkua kisinneqartarput. Ja. Taanna tunniuteqaralugu taamatut taaguussisoqarnikuuvoq. Aap. Tassa uani tamarmik marluullutik frisparkiliorsimasut takusinnaavoq ippassakkunni pikani taulersuarmi ersitsittaraluaramik taakkua. Massakkut ersitsinnginnamik. Aajuna ingerlallualeraluarpoq Najaararlias Niviaq skifte. Skifte. Knudsen. Knudsen. Assut arsalerillaqqippoq aamma. Malitassaqaramilu. Aamma illooraa arsallaqqissorujussuugaluarpoq håndboldimik takussaasartoq. Aamma håndboldillaqqikkamik. Målimiittortik siuaqataatippaat maannakkut. Monika Heilmann, Lykke Elvig, Freja Frederiksen sakkortuumik kisianni. Maanna akunngitsooramiuk uani. Ja. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Suli periarfissarsiorniartut. Niviaqassorujussuaq sukataaraluarpoq. Naa. Qattam. Suu, arnaligunarpoq. Suu. Aana, aap. Suu. Tassaqaluunniit meterit qaangaarpaat Sissusilimmiit sakkortuumik naavatigut eqqoramiuk. Masseqqingajalerpasippoq. TM-62-iminngaanniit isertitsisuunikoq nummer 20 Michael Laura Maqi. Aap. Siulliulluni tassa isertitsisuusoq. Ukiuttuarsinnarput. Aallaqqittarput. Suu. Kusanavissumik. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ja, ungasikpallaamik immaqa taamatut isertitseriarnerit neriuutissaqarnarpallaarujussuarpallaarneq ajorput. Målmandimut ajornanngippallaangajattarami taakkua. Kisianni taanna utersaarnerani immaqa iluatsinneqarsinnaasarpoq. Aamma eqqaaneqarsinnaavoq kisianni pulaneq immaqa sækkeriunerpaajuvoq taamatut. Ima sækkeri qanoq qularnaannerpaajusarpoq. Aap, ajanneqalaarami una. Maqi aallarialersoq Monika Heilmann. Aap, attoqillakkamiuk aamma. Suu. Oqaatsitigut mianersoqqussummik tunineqarpoq. Kakkaakissuaq saariataapallakkaangami. Unali B-67 sukkasuumik saassussissutiginnguulaaraluaraa. Laura Uttuaq piaripallappoq. Suli ukioqqortunnginnami taamatut arsaattartutut ingerlanini ingerlatiinnassaguniuk Selina Lyberth. Ja. Aappaagukkunni killiffigiumaagassaq. Ja. Qangali pissanganannguarsi. Aap. Immikkuullarissumik arsallaqqissuseqarpoq. Ai, no. Monika Heilmann isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma ajunngivissumik TM-62 målimiittua Anne Louise Heimer. Heimer. Inissippoq. Suu. Inissillaqqippoq. Assut. Kian taamarsuaq sungiusaramiuk. Niviaq Skifte Knudsen. Aap. Sakkortuumik tassa isertitseriaraluarpoq assersorluarneqarlunili. Unamminermi piffissaliunneqartumi minutsit quliinnanngoriartulereerput. Aap. Ajugasaannguanniit Lykke LTV pissarsiarigaluarpaa. Sakkortuumik tunniussaq attoqqillaariinnarlugu. Suu. Qangattartiallakkamiuk isertingajappaa. Una arsalerissarpakka. Kakkat. Selina Lyberth, Team 62. Aa, ikiorneqannginnaap. Suu. Tupaarnaq Knudsen. Aap. Minutsit quliinnaapput. Unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tunisillaqqittarput taakku. Suu. Piareerfiginngitsuugassalaarpaa, una periarfissannguutingajavikkaluarpoq. B-67 paatsaaginnaq arsamik annaasaqaraluarnera. Taamatut sukkasuumik tunioraatilernerat aamma massakkut Team 62-ikkut sungiulluaramikku. Suu. Inissilluaqattaapallaannarlutik imaluunniit tigummisaminnik katataanaveersaarlutik. Aamma tassa taamatut arsarnerup sukkatsinnerani iligiit eqqarsaatigisassaasa ilagisarpaat sukkassuseqatiniagaq aamma iligiit aqussinnaasariaqaraat. Aap. Sukkatsippallaartorneqarsinnaasarami. Ja. Arsaq annaaqqajaaneruneranik kinguneqaannartumik. Ja. Minutsit qulingiluaajunnaarput, Freja Frederiksen aamma iserteqqinneqarpoq. Ulorianartumik piipallaannarpaat. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Freja Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aamma arsaq paarsillaqqittarpassuaq. Arsaarniarneqaraluarluni. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq una aatsaannaq. Målmandi Regina Mathiussen sassarterluapallappoq. Team 62-ip isertitai pingasuusut. Immaqa ataatsimi marlunnilluunniit amerlanerusimasinnaagaluarpoq. Regina Mathiussen assiilluaqattaarami. Niviaq Skifte Knudsen periarfissarsiorpoq. Kukka aamma arsalerillaqqippoq assut periarfissarsiorpoq. Monika Heilmann isertitseriaraluarpoq, målilluuniorlugit. Selina Lyberth. Sukkavoq. Kakka qaangipallappaa sukkasoorujussuarmik. Aamma isertitseriarpaa målilluuniorlugit. Maanngaanniit isigalugu soorlu iseriartortoq. Suli team timeoutittoqanngilaq mumereernermi. Aap. Una iluatsingajavikkaluaramiuk B-67-ip Lykke LDV-p siuaqqanerutillugu arsartilernera. Arsaq apuutinngilluinnaaginnaqattaarlugu kisianni taanna atorunnaamivaat maannakkut. Tassa suli Team-ip semifinale naammassipilorujussuanngorpaa. Tassa taamaappoq. Niviaq Skifte Knudsen. Ammooreerami målmandi. Aamma uani frisparkiliortoqaqqassimavoq. Suu, Selinap tigummimmersoramiuk qaangertinnermini. Tassa taanna guldkortimik aamma kinguneqartippaa. Suu. Naqqatigut periataallarput. Taamaakkaluartoq periarfissaq annertoreeraluarpoq B-67-imut. Aap. Toorujussuunngoraluarpoq. Tigummitinnera una. Ja, peqqutaajunnaaraluarpoq. Suu. Naa, tigummineqaraluarluni. Suu. Periarfissaq. Suu. Annertooq suli. Suu. Kimmernaq. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Monika Hallmann Frederiksen tuneriaramiuk inorsilaartoorlugu. Aamma periarfissarujussuanngorsinnaagaluarpoq. Sakkortuumik siumut. Qanormita una naammasseriassagaat. Mianersoqqussummik aamma taanna kinguneqartussaavoq. Aap, Kimmernaq Serrano Kleist. Nummer 36 kiatilik mianersoqqussummik tunineqarpoq, kædellu aap, kæde alla aamma isertinneqarpoq. Tassa B-67 taamaalilluni uani unamminermi ajorsassaguni naligiissaguniluunniit aamma aqagu I-69-imut ilungersungaatsiartussaassaaq unamminermini. Suu, ilaana. Team 62-imut tamanna uani unammineq ajugaassaguni Team 62-imut semifinali qulakkiissaaq. Qulakkiissaaq. Puljemiut siuartunngorlutik. Ja. Aamma Ullussimik iserteriaraluarpaa Olga Mikaelsenip. Olgakkut tassa sivisoorsuarmik akiuuterusaaginnavilluni. Aamma teqeqquaniit minutsit arfiniliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 suli angumersisinnaavoq, minutsit arfinilingajaat. Suu. Futsalip iluani piffissaq sivisuuvoq. Tassami pingasoraarsinnaaguni aamma tamanna oqiliallaatigerujussuarsinnaavaa. Puljalu pissanganarneruseqqiinnarlugu suli. Tassa taamaappoq. Kisianni ajornakusooq ila. Assut suu. Ima taama forsvarerluartigalutik målmandigissaartigisut. Naak arsaq tigumminerugaluarlugu. Taamaattorli unikaallanngillat, suli akiuuttuarsinnarput. Aajuna. Akiani. Uu, tunniuteriakkani sakkortunaarlugu tunniukkamiuk. Tassa. Iluatsinngilaalaarpaat. Tupaarnaq Knudsenimut tunniunneqartoq, tunniuteriarneqaraluartoq. Lykke LDV-p Camilla Egede tuneriannguatsiarunaraluarpaa. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu. Piffissap imaasinerani målinik pingasunik kinguaqqaneq eqqarsartaatsik nukittusariaqarpoq upperiinnavissagaanni. Taamaappoq. Aammalu iluatsinngitsoortut imatut nukillaarsaatiginaveersaaqqissaartariaqarput. Suu. Aajuku, tassa tamakkua iluatsingajattaraluarpaat. Kisianni tassa atuaalluaqattaarput ukua Team 67 arsartui illersuiniarnerminni. Aajuku periarfissarsingajavikkaluarput. Saassussigaangamillu ila putoqqutaarillartattarlutik. Imatut saassussisut takuallaarnerpaat tunioraaterusaarlutik. Suu. Kisianni aalassarerusaannavittarput. Sukkasuumik Minutsit tallimaajunnaarput. Aajuna periarfissangaatsiarsuaq takkutileraluarpoq. Aha. Aap. Team timeout, Team 67. Tassami qulakkiinngujoorpaat semifinali. Aap. Pitsaasumik naammassinissaa eqqartugassaqqissinnaasoq ilagivaat. Aap. Aajuna Aajuna. Aajuna. Presserparput. Taava nulaqqerusaarniartigu qattiattuttartugu. Uasipataaqqilertartut. Aajuna. Anersaartulaarniartigu alertuaanngippugut. Målsparkiminngaanniit tunisinnaalertarpoq. Uninngaaliinnarpoq. Aalaariuniarnitta ingitsiileq. Tattimanngujaaraluttuinnarpoq måliorsinnaavali. Kisianni forsvaritteeriaraangamik 92 artertarniatsartami taava ammartartitsat tamaat tunisiutsaariittarpoq. Ai. Tatinnaapparnaartimaqusaatsuatsi. Måliaaleraangama. Taanna tikittugu. Ai. Qaangerneqaajagaangatta taanna kiimut tamaat. Qaangerneqaajagaangatta tuniinnartarpoq kiimut tamaartuaannassaaq. Tuni, aamma. Tassa aamma taamatut oqarput imaat, uani muminnermi, aap, imaattornerminni imminnut kaammattoqatigiiginnaavippasipput. Ilaana. Suu kisianni tassa itsoorfigitinnermi angummannerunissartik aamma allaatigut. Attorneqarpoq assammik. Una Sammitsillaqqissumut Olga Mikaelsenimut piukkunnaq. Aap. Dommeri siggarpat aatsaat sammissinnaajumaraa Uersoq Poulsen ussersorpoq. Måli tamarmik asseqqaneqarpoq. Suu. Aammalumi. Assersuisut eqqoriarlugit animmat. Kakkaak sakkortoq. Assut. Monika Heilmann, sausiniaraat Kakkaak, Selina Lyberth. Uippallanngilluinnarluni sukkasuumik iliuuseqapallappoq. Arsaruna magneteqartittaruna. Uu, tassalu aajuna. Liliaq Skifte Liliaq Skifte Knudsen. Kiisami tassa. Aajuna. Suli amigarusinnaavaat minutsit sisamat inivaarlugit. Aap, tassami marloraarniassaq aamma una qiimmaallaatigissagamikku qularnanngitsumik. Taamaammat ingerlaannaq tikissereerput aajuku. Kisiannili aamma IT-79. Team 67-ip illersuisui tappika nikalloqqusinatik. Ilaana. Nipiliortuarsinnarput. Kaammattuipput. Aajuna periarfissinneqangajalluinnaraluarpoq. Ippassarmi aamma I-69-imi målimik marlunnik siuaqqareerlutik isertitsiffigineqarlutik. Ja. Naligiiffiusorujussuarmik unammineq naammassiartornikuuaat. Naam. Kisiannili imatut pissangarpasinnerani malunnartoqarani ippassaq. Ja. Unali unammineq pingaaruteqaqaaq. Tamarmik immaqa naluinnanngilaat uani ajugaagunik semifinale. Unamminerup qanoq kinguneqarsinnaanera eqqarsaatigivallaartuulerlugu ilaatigut immaqa unamminerup iluani isumaliutigeqqissaagassat. Pujortuut allanneqarsinnaasarami. Tassa massakkut takusinnaanngornikuuagut frisparkiliornerit imaluunniit kukkunerit qanoq amerlatigisut piliarineqarsimanersut. Aap. B-67-ikkut sisamariarlutik kukkusimapput taavalu. Minutsit pingasuinnaapput. TM-62 marloriarlutik. Aap. Pissangajuarallarsinnarpugut. Ilaana. Ilaanni aqqaamanalaartartumik. Tulliit aamma pissanganariaannaat. Aamma suu. UB-68 GSS-ilu. UB qanoq akiuulluartigissanersoq. Aammalu! Selina Lyberth. Isertitami aappassaa. Ajornakusoortorujussuaq. Aappi minutsit marluk. Minutsit marluk. Sekundit 40 amigaata. Minutsit pingasuinnarluit målip pingasunik kinguarsimaqqilerpoq B-67. Aap. Ulloq aappassaa timersoqatigiiffiup atia eqquutinngitsoorpoq. Timersoqatigiiffik malaalernaat. Aallarteqqaaramigooq mittataasarsimasut. Allannguisimaqaat taamanerniit. Immaqa aamma Kaassassuk taamaassimassaaq. Suu. Mittataajumajunnaarpoq. Suu, suu. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Selinamut tunniunniaraluarpaa kisianni alangagami. Taamaattorli TM-62-ikkut suli arsaq tigummigaluarpaat anisilluguli. Målini marluinnarnik kinguaqqaleraluarneq. Suu. Neriuutissamik minutsit taama ikitsigisut neriuutissamik tunisilaaraluarpoq kisiannili akikinaangajallugu immaqa isertitaa taanna. Suu. Marluk aappaa aamma. Aap, ila suu. Selinap isertitaa akunnattoortoqarneratigut. Ja. Iserpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 40. Minutsi ataaseq sekundillu 26. Amigaataaginnalerput. Aamma. Nakkariartornermini målip tungaanut nakkariartortussangagilaaraluarami. Aap. Tassa minutsi ataaseq målini pingasunik siuaqqaneq TM-62-ip illersortussanngorpaa, taanna allaqquttussaajunnaarpoq. Aap. Tassa TM-62 semifinalimut anguppasippoq. Suu. Sinaaniit arsaq aallartissavaat. Tassami I-69 ippassaq ajugaaffigereernikuuaat. Aap. Puljaqatigisartik I-69 ullumi ajugaavoq. Kisianni taava B-67 aqagu I-69 ajugaaffigisinnaaguniuk. Suu, pissanganartoq. Angutissaa taamaalilluni indbyrdes ila. Aap. Apeqqutaalertussaassaaq tassani. Aajuna. Sakkortuumik kisiannili. Aap, sakkortunaarlugu aamma sapangikkamiuk. Imaluunniit isimmikkamiuk. Aap. Imminut arpatassinnermini. Sekundit 15 amigaataapput. TM-62 takutitsilluaqaaq. Ilaana. Nunatsinni pissartanngorniunnermi takussaasarnikuunani ilanngunnermini. Tassa inuusuttuaqqaniit aallartiffeqartumik uku TM-62 siparsartuarsaripparujussuit. Joo. Meeqqani inuusuttuaqqanillu suliniarnerup qanoq pingaaruteqartiginera ullumikkut aasiit uppernarsarneqarpoq. Ja. Taamaalillutik. 62 Kulusumiut aamma arsartui arlallit Tasiilami najugaqarmata Kulusumiut Tasiilarmiullu eqqaamiuilumi. Aap. Pilluaqqungaarpagut. Takutitsilluaqattaaqaat. Taava tassa imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Anfører Olga Mikaelsen akisussaafferujussuarmik unamminerup ingerlanerani tigusisarpoq. Aap. Selina taanna. Taanna. Tupinnartulioqattaarpoq. Målimiittuallu aasiit. Målimiittuallu aasiit naamik pisassaanngingajalluni. Taakku pingasut arlaasinnaalluarpaat. Suu. Unamminermi TM-62-imeersuussappat. Taama. Niviaq Skifte Knudsen B-67-imi arsarluartorujussuuvoq. Aamma. Aamma isertitsisuulluni. Ajugaasunnersuujuaannartariaqannginnami arsarluarnerpaaq. Aammami Lykke. Ta. Selina Lyberth. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Pingaaruteqaqisunik målinik marlunnik isertitsivoq. 3-0-imut aamma 4-0-imut isertitsilluni. Taamaasilluni tassa TM-62 aqagu unammeqqittussaavoq, TM-62-ip aqagu K-33 unammissavaa. Taava tassa B-67 aqagu I-69-ilu unamminermi aalajangiisooqataasorujussuarmi unammisussaapput, taanna unammineq aamma pissanganarluinnartussaavoq malinnaaffigissallugu. Tassa. Kikkut TM-62-imut semifinalimut anguteqataassanersut aqagu. Aap. Aatsaat aalajangerneqassagami uani puljemi aatsaaginnaq malinnaaffigisatsinni. GSS Nuummeersoq aamma UB-68 Uummannaminngaanneersoq unammissallutik piareeriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput, aamma unammineq una tulliuttoq qanoq naammassinera apeqqutaalluni kikkut semifinalimut angussinnaanerat aalajangerneqartussaavoq. UB-68 ataasiarluni ajugaareernikuuvoq, pointinnaqqissinnaaguni inissisimalluartorujunngussaaq. Takujumaarparput nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulereerpat Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput, nipangerlalaariarluta.